Ih, ada koran nih, sedeng jaan dini negak jani sambil maca koran. Jani mara maca jani. Heh, kéngkén nih. Ada unyung balik bisa. Ih, balik ternyata. Nah, ini mara ada berita viral nih. Ini yang negara malu nih, Dik. Seorang ayah tega memakan nasi bungkus anaknya. Woi, mara ya cek berita enggati nih. Nih, Ben, nih. Nomor 2 nih. Seorang pembantu tega menyetrika baju majikannya. Wih, cek aduh, bumi ini jani. Cek baju majikan setrika. Gede tinggal gede Ben nih. Nah, ini mara berita nih. Telah terjadi kebakaran di rumah sakit. Diduga lima jenazah kabur menyelamatkan diri. Wih, ini mara ya, berita saja nih ini. Lén kan saja maca. Apa sih maca tukang kencana kurang. Tukang kurek. Ini mara berita-berita banget saja nih uling tuni di koran nih. Hei, temen sih sama maca. Mara tuni maca berita kebakaran. Iya, adik, cicil. Eh, eh, cicil. Eh, maca. Nih. Panas-panas kéné sing dulu mau liwat punya besi. Enggak. Jangan nih cengaret kéné nih. Hei, apa kayak gitu? Nanti ada mau liwat panas-panas kéné sepi aja. Adi mesti ngapa cuci sing ngarit? Cang sing ngelah sampi nih. Kang wa cicing karida. Nya asan, timbang aja ngarit ngapa cicing adana dini titipa. Ih, dadi masih sedeng pas, pas sing tuyuh raga ngaba cicing nih milah lakon. Ini malu jang ngeweh-ngeweh aja cicing nih. Nih, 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 titip nih nah. Menahan nih. Sing nyanglak nih, muni gedang nak canglak pegat. Sing, nak bo nih cicing nih. Kalau biasa mah Pak sandal, po. Oh no. Oh, iya, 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 nah. Jalan, jalan, jalan. Oh, nah, tuh, tuh, tuh. Konek ini pun lagi mapak sandal nih. Oh, oh. Tuh, mana bisa sekat lagi mapak sandal nih. Bo. Oh, pada ah. Nih, tuh, nah. Jalan warik. Nah, pokok jago nih cicing raga nih, nah. Raga nggak jalan ngarit anu nih. Gedé gati cicing nih, nih. Aja tampah liuman saté nih. Kari sana aja cicing liuman. Saja ada tukar aja cicing nih liuman. Ampura beli. Kéné ban tiap hari ngarita demi cicing kesayangan. Pang énggal payu bengadep né Galungan suba pak né. Eh, suba liu gati. Eh, ini suba liu gati asané. Jak nggak bo nyandang né anggok bulan né mama cicing né. Hah, mana ke sebuah rita. Ya. Bat saja nih. Nah, Kang Wabo. Demi cicing kesayangan. Aduh. lakon kawan sejati to. Jak kalahin cicing né. Jadi né lun gangsap. Aduh, kenyel. Eh, dija lakon cicing usah. Ini usah betul. Adi kéné dadi cicing. Ih. Adi murah jeneng uluné. Adi gak bisa sini puni lah dia. Ih. Ini surat nih. Ini ngelani ya? Ampura beli. Cicing rasa sampi bakat tukarang. Né ubuh malu kayang gedé buin tukarang. Selegang ngaritang. Cicing tukarang, cicing awak. Ih, tega gati né timpal. Ih, kéngkén carané. Namanya malu berduka ke suba malu jah, mulai uling nol ke suba jani. Aduh, kéngkén kan ini.